Бу күһүн тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы туһунан сокуон барыла Ил Түмэн көрүүтүгэр киириэхтээх. Республикабыт инники дьылҕатыгар биир тутаах суолталаах докумуон оҥоһуллуутун Ил Дархан Егор Борисов тус бэйэтин хонтуруолугар ылан олохтоох нэһилиэнньэни уонна бу салааҕа быһаччы үлэлиир дьону-сэргэни сирэй көрсөн иҥэн-тоҥон дьүүллэһэр, ырытар. Бэҕэһээ Егор Борисов сокуон барылын Үөһээ Бүлүү Тамалакааныгар нэһилиэнньэни кытта көрсөн ырытта. Тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы туһунан сокуон барылын дьүүллэһии Үөһээ Бүлүү улууһун Тамалакаан нэһилиэгэр буолла. Саҥа сокуон сүрүн ис хоһооно тыа хаһаайыстыбатын уратытын учуоттаан, төрүт дьарыгы өрө таһаарыыга көдьүүстээх механизмы тобулан, кыаҕы үөскэтэн, табыгастаах условияны тэрийиигэ туһуланар. Ол эбэтэр сокуон бэйэ продукциятын соҕотуопкалааһынтан саҕалаан, Ону батарыы тиһигэр сыана, хамнас, ороскуоту уйунуу, сир үлэтэ, каадыры бэлэмнээһин государство көмөтүн көдьүүстээхтик туһаныыга тиийэ хабар. Саҥа тэрээһиннэри саҕалааһыҥҥа бар буолуохтаах. Ол механизмы биһиэхэ Россия үлэлиир, биһиэхэ үлэлиир, ону сокуоҥҥа эмиэ төрүт киллэрэммит бигэтиэхпитин наада. Онно биир проблема баар бу биһиги саастаах дьоннорбут баһылайдаан бүттэхтэринэ хаһаайыстыбаларын эһэ биһэллэр. Сүөһүлэрин ырган биһэллэр, сирдэрэ-уоттара таах хаала-хаалар. Ону буоллаҕына биһиэхэ эмэ эдэр саҕалыыр фермердэр бааллар. Бу дьоннорго буолла сүөһүлэрэ суох, бу дьоннорго сирдэрэ суох. Ону бу дьоннору бу Холобура, саастара туолан, эбэтэр атын ханнык эрэ биричиинэнэн хаһаайыстыбаларын эһэрдэн баалбаттар. Бу хаһаайыстыбаны эдэр пиэрмэрдэргэ атыылыыр туһунан механизм оҥоһулунна. Тыа сирин кэскилигэр улахан суолталаах докумуону ырытыыга Үөһээ Бүлүүлэр көхтөөхтүк кытыннылар. Сүрүннээн сири туһаныы, племенной үлэ, кадры аттаран туруоруу туһунан этиилэри киллэрдилэр. Республика таһымыттан племенной сүөһүлэри аҕалыахха наада диэн. Онно туох да ону көрбөтүм, оннука финансирование баар буолуругун. Итиннэ эбии булгуччу киллэриэххэ наада диэн холобура ылгы оҕус оҕус производителлэрэ уонна ылгылар эмиэ атыылар эмиэ аҕалан оннук хаамытын тупсаран стратегический республика диэн булгуччу. Үс чаагар основными целями государственной поддержки диэҥҥэ Суол бэһис пуунунан суол тутуутун уонна буолаанан үөссүтүү тугун киллэрэргит буоллар. Ахсыс пууҥҥа бээтилэри развитие агропромышленных общественных организаций диэн. Бу туота сүрдээх үчүгэй проект. Ол гынан Егор Павлович, Суманна ынытта элбэх Мин билэрбинэн хойуда 60 сылга 73 миллион хаччы эбитилэ бу туох бу хаччы туттулла только хамнаһы да булатын эбит. Самана техника баккын, самана материальнай база оҥостубаккын. Очо ол ең булаана мен бу манна үлэлии дьэкки быһыытынан эппиэгэ кыта емин эс быһачча тиэхпин баҕарым. Ол ең булаана сиринэ түккөддүһүөм итэ саманна хотя да хотя бы рекомендация тутуу хайтохтуу баада буолла диэн. Онон республика үрдүкү салалтатын кытта көрсүһүүгэ улуус табаары оҥорооччулара санааларын аһаҕастык үллэстэн, маннык сокуон оҥоһуллара улахан суолталааҕын бэлиэтээтилэр. Бу сокуон олохтоммута наһаа үчүгэй тыа сирэ сайдыаҕа, ыччаттарбыт бигэ тирэхтээх улаатыахтара, тыаларын сиригэр олохсуйуохтара диэммит бу сокуон олохтоммутугар үөрэбит. Үчүгэйдик ырытыллан туохтаан ылынара эбитэ буоллар уонна бу биһиэхэ үлэлиир тыа сиригэр олорор тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар дьоҥҥо условия биэрэр эбитэ буоллар биһиэхэ бисэрэ өссө чэчири хайдыа этэ буоллаҕа Тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга туһуламмыт сокуон барыла мантан салгыы өссө ырытыллыаҕа. Санатар буоллахха, балаҕан ыйыгар нэһилиэнньэ ортотугар киэҥник дьүүллэһиллэн, алтынньыга бигэргэнэн, онтон кэлэр өттүгэр тыа сирин сайыннарыы механизма чуолкай чопчуланыаҕа. Екатерина Осова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү, Дьокуускай.